Okay, ça kan ivez. Din treiñ huntan da huntan. Setu marteze, a hini vlas goude-se. N'eo ket goupez a-walc'h. Nann, n'eo ket goupez. Hag eus ur brut eo, n'eo ket un benn tailhet. N'eo ket tailhet marteze, ganem. Eus pelec'h e teu... Kavet e Menez Are. Ah ya, war-eeun deus ar Menez. Ya. Aze n'eo ket fall. Ma chom netra, emañ. Ma chom ket aze, ne ouzon ket petra vo graet ahont. Me c'hall lakaat un tamm Hop! Ah, bien, tu vois, Lakaat un tamm simant gantañ, un tamm chaud gantañ. Un tamm mortier. Aze, aze, N'eus simant ebet amañ. Ah, amañ n'eus ket met raz. Raz, ya. Raz. Raz, ya. Bon, mais change à chacho à chiminel. Parce que war ez eus tan d'ober. La bervadour. Ya. Daou bilhoù da d'ober, ouais. Setu n'eo ket echu. Oh nann. Bloaz all 'oa pe daou. Hag ar charpant hag an noen. Un noen gant mein glas. Gant mein menez ivez. Hag ar charpant vo graet derv. Hag an trost, an trostoù hag a zo amañ a zo... Derv ivez. Derv. Derv. Traoù kozh petamant derv fresk? Derv fresk. Mais daoulaz eo... Daou zo, daoulaz, daou zo... Doaz. Non, non, n'eo ket trostoù. Trostoù nevez. Trostoù nevez. Met n'int ket gwall eeun. Ah nann, mais... Bon là, 'vije ket brav ma vije bet eeun. 'Vije ket brav ma vije bet eeun. Moi c'est un koshoc'h. Un koshoc'h. Ya. Ha charpant apparent. O gwelet. Ah ouais, vo ket on entra. Bon, allez. Petra vo ret un tamm bras vo lakaet gantañ? Zermener? Un tamm bras. Pounner eo? Ya. Pounner eo. 200 lur. 200 lur? Oh ya. Ya, ouzhpenn. Oh ya, marteze e va ouzhpenn 200 lur. Na pounner eo. Ya. 200 lur, ya, mais pounner eo. Ah, ouzhpenn 200 lur. N'eo ket n'eo ket ploum a-walc'h. Kaer ploum. Mosse mignon. Hag muioc'h war an diabarzh marteze. Eil an Ma gouez, n'on ket dañset, hein? Attends, attends. Un toull zo bras a-walc'h, hein? Marteze re vras, n'eo ket? Vous avez vraiment un tamm, Petra nevez a-hont, Philippe? Ah, brav, ya, mod-se. Hein? Isabelle ha tout, ya. Ya, n'eo ket mat a bep tu, ya. Mat emañ? Ya, me gav din, ya. Un taol niveau marteze? Taol niveau? Oh, E vo vous gwelloc'h. ket lagad, marteze. Philippe am eus lagad, hein? Daoust ha lemm Te peus a-walc'h. lagad, hein, Philippe? Ya, lemm a-walc'h, n'ouzon ket. Oh, ben de celle-là, celle-là, niveau. Ya, just mat, bon. Hein. Oh, ben de die. An dra zo. Nickel. Ya, kouet eo brav, enem. Ober kempenn, ya. Gwechall gozh oa en niveau. Tamm pe damm. Tamm pe damm. Ya. Ya. Oh ya. Kar ket din vije kalz a niveau marteze. Oh. Bon. An da lakaat mein e davar. D'ar anezhañ an dindan homañ hag a lakaat un tamm machine rapid dindan. An dra-se zo ul loa. Ya. Loa Monsoner. Loa Monsoner. Amañ n'eo ket aes labourat, n'eus ket pedomp ket an labour. Ha deus a belec'h e teu ar mein amañ? O da lenn. Ah ya. Ya. War al lec'h. Récupéret. Tro-walc'h a zo chomet. Hag e Kandi amañ oa ivez mein. Enez a oa anezhañ gwechall. Hein. Setu récupéret meur a hini war an douar. Ar mein kerniel aze. Alies galeir. Alies an galeir kerniel. An trostoù ne vez ket nimp en galeir, a zo brein, oa brein karr. Hag ar chiminal a oa kouezhet ya, diabarzh. N'ouzon ket emañ bet ha. Bon. Lakaat un tamm bras en diabarzh. Hein, David? Laka raz en diabarzh. Laka min. N'eus ket c'hoant a gwech eo an douar. Hein? A gwech eo. Hag hiziv e peus lakaet tout an trostoù en o blas amañ. Ya. Ya, met n'int ket troc'het hiziv, hein. Nann. Hiziv int lakaet en o blas, ya. Min zo kre, hein. Min zo ket kre amañ. Ben ya, mais... Zo a zo pouler. Ah ya. Sevel, lakaat ar mein. O sevel ar voger. Ah ya. Voger ar pignon, n'ouzon ket Pignon. penaos e vez lâret pignon. Non, an talbenn marteze. Ket. Talbenn, ya. Marteze, ya. Gwechall oa savet va zi va-unan-penn, met ankounac'het 'm eus kalz traoù. Ha n'on ket yaouank ken. Hag ho micher e oa petra? Ah. War ho leve? Ur paotr eus ar bank. Un ti bank, ah ya. Bank, ya. CMB. Ah ya. Ken Kredit Breizh. E brezhoneg. Crédit Mutuel de Bretagne. Ken Kredit Breizh, marteze. Ha bremañ e labourit evit ar plijadur. Ya. N'oc'h ket paeet amañ. Eo, paeet. Mouniz. Amañ? Ya. Oh, tamm ebet. Tamm ebet. Evit ar plijadur. Non, ya, tout à fait, bénévole. Ya. Evit nitra. Evit ober un dra bennak evit kommannañ. Ha labouret ho peus war ar chantieroù all ivez? Ya, war feunteun ar Mougev. Ha setu tout. N'ouzon ket. Amañ e vez al labour pennañ bremañ. Ya. Evit ar bloaz c'hoazh. Ya, Evit tout bloaz a zeu. N'eo ket echu. Nann. Labourus eo. Labourus, ya. Bremañ an da echafodiñ e giz kozh. E gwechall e veze echafodek war hini ar houarn. Bremañ e vez ket graet an dra Ha gwechall e veze echafodet gant kordennoù. Ya, met Hag gant... Chadinoù e solutoc'h, hein. Hag kordennoù. Chadinoù gant tout. Ya, e Chin ez eus mañsonerien a blij dezho echafodiñ gant bambou c'hoazh. Ah ya, gant bambou, ya. Ya, echu c'hoazh. Ya, gant Monte-Drol. Mais amañ e Frañs ez eo ket autorizet echafodiñ gant bambou eo. Amañ n'eus ket autorizet netra. N'eus ket din da vije autorizet. Lakaat un all pelloc'h. Ha kizellañ mein a ouzoc'h ivez? Hein? Kizellañ mein? Ya. A ouzoc'h c'hwi? Ya. Mais me zo kentoc'h toer evit mañsoner. Hein. Ya. Me 'meus graet muioc'h toennoù mein gozh evit maçonnerie. Mañsoner n'eo ket evel. Met me 'meus toet gant mein gozh quoi. Setu al labour zo à peu près evel hein. Mein gozh ha mein glas ha mein gwelet lakaat rec'h en o flas. Ha koulskoude n'eo ket diaes lakaat. Emañ istor an nec'h, tu ket pelloc'h. Bon. Hag N'eo ket ken aes eo. Lak anezhañ? Ya, un taol dourn Ah ya, ya. e c'heller kaout e Ah ya, obliget. e ranker kaout. Ah ya, ya. Obliget da gaout un taol dourn. Hein? Là e tenn ar prezidant amañ da gaout un bennak amañ. En choaz zo ui amañ. Mais aze e lakin un all. Marteze e lakin un bihan e penn. Hein? Mais Un chadenn all lakin aze. Hag war all. Bon, allez, diskenn. Den ar. Façon. Bremañ n'eus ket droad ken da ober e-giz-se. Nann. Kafilen. A deus en specialist travail, marteze e vije ket kontant. Hag al laouer a zo chomet en ho plas? Ya, plas, ya. Ah ya. Eüruzamant. Hounnezh zo pounner, hein? Ya. Ah ya, ne basse... Houmañ n'eus foñs ebet, ha ne gorre. Marteze ne... Hounnezh eus, hag e ven eus foñs, e ven zo pounner c'hoazh. Ha houmañ n'eus foñs ebet, ni zo war gorre. Hag perak ez eus amañ un dra bennak, un dra spesial? Ha groaz, hein? Bon, graet les Templiers de La Feuillée, hein? Les hospitaliers. Les hospitaliers. N'eo ket les Templiers. Ya, non. Hospitaliers. Mais mod all an tamm tra aze a zo petra da lakaat an treid, quoi. Marteze, ya. Mont war-sav. Da mont warni, marteze, ya. Ya, mont warni, ya. Bon, aesoc'h mont warni, hein. Marchepied intégré. Marchepied. Met pezh a zo n'eus ket a zour amañ. Ah yo yo. Dour a zo, mais... Pas kalz. Mais bremañ 'z eus ket, quoi. Ya. Mais... Ar kanol a zo amañ. Mais mod all e vez dour, hein. Ya. Peogwir une vanne zo. Non, eus ket vann ebet, dour feunteun, en ear feunteun, mais sec, dour sourcennoù zo n'int ket uhel bremañ, hein. Seus ket bet tro war-lerc'h mod all e vije bet dour e-barzh. Yo yo, dour a vez e-barzh. Met ma vije nettoyet marteze pri zo e oaz. Setu a-wechoù an dour deu ket betek aze, met pa vo nettoyet un tamm, kempennet un tamm oaz aze, me 'vel vije muioc'h a zour. Mais ur miz zo a oa dour, hein. Ha bremañ n'eus ket. Setu glav a rank bezañ. Ma vez ket glav vo ket zour. Gant loustoni zo 'barzh. Setu an dra zo kozh n'eus ket zour. Ya, ha serr ouzhpenn quoi. Hein? Ha serr an traoù. Ya, serr an traoù, ya. zo kozh. Mais mod all e vez dour hein, e-barzh. Peseurt anv eo ar richer? Ah, Mougod, ya. Ar Mougod na fluant na Lelan. Bougev? Ar Bougev, sañset, pe ar Bougev, la caverne, quoi. Ah, me zo bennerez. Bennerez Pikermen. Ah ya, Pikermen. Ya, ya, matre. Oh là là. Camelot avant. Bern. Ya. Ur batimant e kêr a zo bet freget. Setu dias e mein dem. Hag ar mod all a oa ar rezin an al loustoni zo ivez bennak. Met pa oa kouezhet ar vogerioù a zo mein ivez. Mod all ar re zo da kêr uheloc'h. Ya, n'ouzon ket, an dud a blij dezhe an traoù kozh a blij dezhe ar brezhoneg ivez. Ah, fin. Non, mais plijus eo, ya. Tammoù brezhoneg, bon, galleg brezhoneg quoi, evel ma teu. Ya. Ha plijadur quoi. Enfin. Ça serait da diskenn hep labour. Hep re a labour, ya. Hep re a boan. Ya. Deskiñ pe diskenn, ya. Sikour a ra da ziskenn, ya. Lakaat a ra brezhoneg da ziskenn, sur. Setu ar fauteuil kenañ. Kentañ. Kentañ, ya. Amañ eo ar voger. Ar mein e-kichen ar... An nor? Ya, an nor, ya. Goude. Setu an nor. Ne chome ket kalz a dra. Nann, nann. Ar poull? Non, pas. Laouer. Laouer, Laouer. Ya, ya. Hag e cheminal e oa Er foñs. Er foñs, ya, enfin... Koued Koued, dindan. koued, koued war e zal, donc koued. Koued, Koued. un traoñ, quoi.